Bantu ndo vile na comprendre ndo vile bantu banekalaka mifano yabo bakubadirika fopaka Yesu arudie. Ona leo banasaulika byotori bafashiaka ona kwa mubaya ile sabonjo barianzaka kukutapa banasaulika ke utarudiaka chikuni moya mutaona naka leo na kwa mtu mubaya vizuri vyako banasaulika ke utarudiaka chikuni moya mutaona naka leo na kwa mtu mubaya vizuri vyako banasaulika memie kukusabwa njo bongo kukusabwa njo bongo hata bote banakukana mikukutupa njo bongo vya mingi niko nashikia ni vya bongo banakutabolise we Moize mina mikubafatiriya njo bongo Okle Moize nana shikumuyue utakuta bantu kwake musululu kila mtu anapenda bamusaidie wa problem soli kwa ni yeye. Imagine banasawa vizuri vyote personalite yake na kwa sije ya kusabote bale bote balikuwa na vyachikaka kwake nyumba yake bana kwa nangaria lwambari baswadiza barafiki yake leo bana kwa bainemi yake abapende kona ta foto yake leo na kwa mubaya bana sawa pale bobeko yeye njo alifanya bakuyepo makashinga pyari bakaburia leo na kwa mubaya Oncle Moize Katumbi Oncle Moize kupitia wimbo na kukumbuka Katumbi kukusabwa njo bongo hata bote banakukana mikukutupa njo bongo vya mingi niko nashikia ni vya bongo banakutabolise we mina mikubafatiriya njo bongo sa vile murisha kusawa bile vyote alifanyaka vizuri vyote munekaria ondire ashiko existake leo manjina yote mibaya yote muna mutuika vizuri vyote alifanyaka vyote munashindwa kukumbuka munasaulika ke atarudiaka shikuni moya mutaona naka leo anakuwa mtu mubaya vizuri vyote munasaulika ke atarudiaka kwabo atarudia Katumbi kama mwena kufikia ikupe imani shikuni moya utarudia Lubumbashi mzima tutakupoke